Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ngok YouTube channel sopé appíngém kumríksudung, silo ngo gídak aríkpé rokompé. Odokké ngolukké sé gunia rígídak, émpila ngolu rígímo mopadak. Odokké supak rígímo kapé gídak. Roomlo dumla supak darobéima, kintu dolu dolangkula rokom rokompé daropadak, odokké arík gípadu. Odokké silo nolumsin dekhuai pomna video sém modung. Ukumso okkom ilangkuldun, édémang dekhuai pomna. Supak arík dopé gípíngéyébo baru. Silo abangko mongabiyébong, longkobakké ngo video dém momadungai. Video mopénamsin magbaga, émpila video ko silo mopopéna maru. Odokké video dém skip mope end op katel duto. Ngolukké sé bulu okol gunia rígong, gute all round sé gunia rígong mida. Odokké gunia rígé aimala subor amamsin ledubo. Gunia rígé édém pigela aimang sém pirak da aiyora, kintu gaddi modi do aima pirakku. Émpila ngolukké kírísé sin boru amam lemam dubo. Boru am kírí da kangkana. Baru boru amam sin dekhuai. Bosor poti itigela sine, katirak iko jaga raggom sin. Anda ar kírí da tu ngai kama karaggom édémpé ekbar ongkom kosto padan. Ngolukké kírísé ako dubar tinibar kom para. Édémpé mane kosto rak gunia rígi kolo. Ngolukké kírísé mutode gunia rígi dibo mule tani yumang ibo. Mutto rokom rokompé dukdagbo. Rígímonam légangé. Odokké édémpé momula pangin lomdanna mongab gordagbo tun. Odokké doni dak mala. Suk dona ba kapidan. Doni gom doni dak. Podong gom podo dak. Sé nang ngoluk arík dé gípítobo. Supak mopénam mébo. Niyarla édémpé ngolu danpu podung supak. Ngolukké mobom yébo. Supak moyébo. Sémpé ngong. Kabung karak bosen ngolu garik sé, émpigela. Silo mongapénamé, ida basém. Émpi lomdanna mopopé, popé. Morak pasik dading motan dekhuai. Mokolo aipé kostoka, odokké jene tene supak mongaptobong, odokké ukum gíyekubong, 11ta baji kabong. Odokké silo doné kamala pak idip dari 11ta dém moladung, émmílo molangai mang.